asa hubuk kahami ulaw taon ulaw na uli ulaw na ganon iataran na bidang ilulun na gudangon pangataran niya anak mga pangataran ni Buru. Jadi ipartikyan nang jujur amat tadi bata terlumubi do di akasahalan niya pun namin na berjulon ng tapatakot na kitu batu na bertutaban na tibbo. Gogida mang jolo perjujuron na so kani masaat ni hata dia mamang permusik nami. Jadi mau lihat dia mau punan su nami. Ala pukota mau laut tadi bagasan obason. So ngon na mamuji pasangan puta amat tadi bata nang sikop akasakap terlumubi dia mau punan su nami. Atong tamado benota tangyang tahu depan dia tadi bata marhite musik tahun. Pangiduan nami hohom majuita dengan atas hidup mami Tuhan mu punan su nami. Gabi mang gabi.